Bintang mako, pacah cipia, Mak. Yap. Sorry, dunsanak, mohon maaf, dunsanak, tadi ado masalah stek di live. Ai, kalau kelemahan awak kalau live di media sosial, Mak, dunsanak sadonyo, kadang-kadang iyo tapo awak, taputuih kadang-kadang. Jadi, mohon maaf bana. Silakan bagabuang baliak, share baliak, tadi lah sampai 600 sekian, 700 sekian. Kini buliah bagabuang baliak, mohon maaf bana. Ko masalahnyo kalau awak live di online ko, nak. Jadi kadang-kadang taputuih, Mak. Ah, tu sinyal awak. Salah jaringan kadang-kadang. Ah, kan. Oke, untuak dunsanak sadonyo, baliak bagabuang di siko baliak. Kito kini jam 10 lah, tadi rencana sampai jam 11, tagantuang request urang. Ah, tu ah. Ah, di. Untuak dunsanak nan lah. Tunggu requestnya. Iyo, untuak dunsanak nan lah mangirim donasi, alhamdulillah, terima kasih banyak. Mudah-mudahan, 2000 ambil urang. Iyo, John. Apo? Di Lubek ado polisi. Oh, iyo, ndak ado sampai diambek doh. Itu yang diambek tu oto lua, Pak. Oto lua. Awak cameh lo awalnyo mah. Iyo, itu. Baa ka pai karajo kalau diambek. Kironyo? Kiro oto lua, Mak. Oh, kalau Jadi, untuak dunsanak sadonyo, silakan bagabuang baliak di channel Facebook, nak, dak YouTube doh. Facebook. Tolong di-share baliak ka dunsanak-dunsanak kito. Mohon maaf tadi ado kendala saketek. Jadi, yo ikolah resikonyo kalau awak mapo ko. Iyo, iyo, iyo. Lewat online ko. Kadang-kadang ndak bakasalasaian, Mak. Jadi, untuak dunsanak, silakan di-share baliak ka grup-grup nan lain. Mohon maaf bana. Kami undang dunsanak sadonyo baliak di siko. Malam ko bagurau samalam suntuak jo Mak San. Di sia lah ko? Jo Uda Denai, Uda John. John Sungai. John Sungai. Malam sadonyo yo. Oke, bantu baliak untuak man-share ka grup-grup nan ado, nonton bareng. Oh ya, lah setel mah. Oke, sudah lebih kurang 2 jam kita online ya. Iya. Ah, oke. Jadi minta maaf bana. Jangan lama-lama. Sebentar lagi kita pulang lagi. Sebentar lagi kita berpisah. Nanti Sarupo tadi malam jam Karano ko tinggalnyo di Solok, John, ah. Iyo, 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 iyo. Oh, Solok yo? Iyo, nyo pai ka Solok, nyo jago di Preso pulang beko. Ko nan kapatang ko. Pak Taufik ko. Mano? Ndak. John Sunguik, Limbek. Iwan Altarajo. Sunguik, Limbek. Berikut ini kita mainkan namonyo, apa tadi, John? Hah? Oh, Ratok Sariaji. Kita sambil memperkenalkan lagu-lagu Saluang. Saluang. Namonyo Ratok Sariaji. Ratok Sariaji, yo. Ah, oke. Ratok Sariaji. Ah, lagu, biar masalah. Ah, tu nyo. Takkan punyo mak tu, baa tu? Ah, jaringan. Oh, jaringan. Nyo elok surang sajo, ayo. Alah, Ratok Sariaji. Tadanga Ratok ka halaman. Sungguah bana ko taun kini. Tosarah untuang pado Tuhan, nan to dek di banangkoan. Ah, Sariaji. Surang sajo mambaonyo. Ah, tadi John. Oh, bia madendai madendangkan. Antah kok Tuhan mauji kaimanan, usahlah rusuah pulo. Ah, iyo. Datuak Sari Aji. Nan di Rantau Kepeng lah sayuik. Jikok ka kampuang kini langang. Danet malam, Safar Ridwan, Deva, malam. Badan lah rangkiang. Yo, Mak. Ka mano awak ka batenggang, anto den di ibak nangkon. Ah, jadi, John. Yop. Kecek pantun tadi tu, di rantau kepeng lah sayuik, iyo, kok ka kampuang kan lah langang. Ah, itu deh, itu nasib dunsanak awak nan di rantau ni. Ah, jadi, awak tuo pinggang lah agak rangkik. Iyo, iyo. Ha, anak cucu ko mulai berang. Ah, tu tagantuang dari awak surang-surang. Kalau elok awak, berarti anak cucu ndak berang dah. Iyo. Ah, jadi. Jadi, dunsanak, untuak sadonyo, tadi mohon maaf, tadi lah sampai 700 labiah penonton awak. Tadi ado masalah di, iyo namonyo resiko awak. Iyo, kalau sinyal, sinyal. Resiko. Kini kami ulang baliak, tolong dibantu untuak man-share baliak ka grup-grup ado Perantau Minang. Like sabanyak-banyaknyo. Kemudian, mokasih banyak nan alah maagiah donasi tadi dari Kadis Kebudayaan Provinsi Sumatera Barat, Ibu apo? Bu Gemalaran. Ratok. Sudah ko ratok lapau seniman, Mak, cek. Jadi. Apo, cek? Kecek Atma. Apo, cek? Ratok lapau seniman. Oh, ratok lapau seniman. Jadi, Ibu Kemalaranti lah mangirim pitih tadi sabanyak 500.000. Kemudian ado Pak Primas, Kabid di Dinas Kebudayaan sabanyak 100.000. Ado Emma tadi, Pamong Budaya, 50.000. Ado Mama Queen tadi 200.000. Kemudian ado dunsanak ambo, sota, ado dunsanak ambo nan di Batam tadi mangirim 150.000. Kemudian Mama Queen. Mama Queen tadi, Mama Queen 150.000 dah. Yang di Batam, Pak? Di Batam 150.000, bara tadi? 200, oh, ya? Patang ado masker, duo kotak. Oh iya, masker duo kotak, Pak, cek komen. Oke. Iya, iya, iya. Kemudian, untuk One, makasih banyak tadi lah mantan bakwan kamari. Kita masih badendang. Kini pokoklah. Untuk dunsanak sadonyo, tolong bantu di-share. Rifa Rangga Wajuo. Maleh deh manonton, jan nonton. Oh ya, Mak. Lubuaklah sao, lubuaklah sao, lah di maninjau, tampak nan dari muko, ondeh Tuan oi, lah muko. Bisa jadi program soalnya. Iko den tahu lah ka sarapau, indak den namuah lah di bimbiangnyo lah ka uwoi. Yolah. Lah di bimbiangnyo. baliak dari kampuang dah untuak nan di Medan. Iyo. Bagiat budaya dari Safrizal Henry di Medan, urang Pasaman. Mantap dari Lampuang, Ulil Amri di akunnyo Mak Hasan. Badoa kito lah ka nan satu, supayo korona capek ilangnyo oleh Tuhan. Yo lah, mudah-mudahan capek ilang yo. Makasih ni Leni, baa kaba kampuang di Padang Panjang tu? Alah mati mato pancarian, lah tukang saluang tabaok reno lah Tuhan. Oi, tabaok reno. Nan kok ujan, nan kok ujan, ujan kan panah, buliah nak tantu batu kok kain, ondeh Tuhan, oi, batu kok kain. Oh, nan kok indak, indak kan Itu cek manggaduah je tu mah, Jon. Yo, nak. Lain lah kok, oi, iyo lah kok lain. Taragak mancaliak si Buya di SMKI 85 bisa diundang, ditambut ko Om Yop, ditambut. Ah, sakitu dulu sanak. Ayo. Ha. Ah, jadi karano tukang dendang pulang ka Solok, Jon. Yop. Hanyo minta misi dulu. Adi, makasih banyak tukang dendang nan dari Solok, jauah dari marantau, sorry. Jadi dunsanak, tolong sadonyo dunsanak, tolong baliak di-share baliak ka grup-grup, bantu di-share. Mudah-mudahan sanak-sanak kito nan di rantau bisa Barabab buat lai, Mak? Ah, jadi. Kecek urang elo rabab lai, cek. Ah, jadi elo rabab lai, Mak. Jadi dunsanak, tarimo kasih banyak yang alah maagiah donasi tadi. Oke. Alah, duit ti mah, Jon, aman, Jon. Ajak deh, Mal, taruih aja kolaborasi biar agak padiah saya M snack. Mantap. Iya, Jon. Bisa ni maju dulu, Pak Manto. Alah, duit ti nunggu kopi si Jon, kan? Serius, Mak. Nunggu urang kau dari. Jadi, dunsanak, makasih banyak donasinyo tadi dari Ibu Kadis di Udun 500, dari Pak Kabid, Pak Primas, ado sekitar 100, dari Mama Queen tadi ado 200, ado dunsanak ambo di Batam 150, Emma 50. 50. Penggiat budaya tu. Yap. Jadi untuak dunsanak nan mapo, silakan sajo mandonasikan. Kama donasi ko tantu kamo untuak mambali bareh jo tukang sanak. Ya, siapa? Salam dari Ustaz Razak Jamil, Kak Juranti Kemala Ranti. Oh ya, Bu Kemala Ranti, salam dari Pak jajaran. Dan jajaran dari Bapak Sarazak Jamil, mantan Kabak Rantau. Mantan Kabak Rantau. Mantan Kabak Rantau, yap. Yen Andes Ga, taragak kampuang, yo. Bantuak dunsanak sadonyo, silakan. Awak masih ado wakatu sekitar sajam lai. Jadi, mohon baliak di-share, karano tadi sempat taputuih live awak. Mungkin dunsanak-dunsanak nan di rantau talapeh taragaknyo. Tadi tukang dendang lah pai sabanta, kini, Mak San mode malam patang baliak surang sae. Ba, Mak? Kito iriangan. Kito iriangan, Mak. Oke, manyalam atau ngantuak, di ma mangantuak kito lalok. Yop. Ah, karano paraturan kareh. Yop, paraturan kareh. Jam 10 harus pulang. Ah, sabanta lai Asro ka barabab. Eh. Amak barabab. Eh, amak barabab. Nakan bairiangan. Ah, nakan tak tuntungnyo. Ya. Ah, lagu tak tuntungnyo nyo. Mak, jan pulang. Eh, lelok. Ah. Jiko. Ya. Ya, pulang. Manyesuaian lah. Nah. Lau ya, lai. Yup. Nah, ini deh. Ah, kita elo saketek lai, malaki. Sampai 10 ah? Ah, malaki. Tu 10, ya nak? Yup. 11, 10. Eh, 11. Hari ni 10 hari ya. Ah, saketek bungkang. Da Odi di Jakarta, ba kaba Da? Ah, kito di kampuang mode ko lah. Bagurau corona. Tekan lo, Mak Cik. Kau sibuk di HP sudah tu lah. Salam Da Odi. Berkarya taruih di rantau. Kami yo di kampuang mode ko lah. Tu salah satu vokalis Rain Band nah, Da John. Yop. Odi. Ayo. Kawan tu karabau. Mak Sarul Nazar di Padang Panjang. Ba kaba, Mak? Maja dari rumah, Mak. Lah di gunuang Padang. Waalaikumsalam, Da Odi. Eh, buruang lah di ateh gunuang Padang. Sabananyo HP den tagang tu, Jan. Ruponyo awak yang Tabang malayo one amak. Oh, tabang malayo one maka biluka one ijo ne. Yo, Mak, baleh, Mak. Panek baranti bia mama ulang onde panonton ne. Oh, padonyo lamo lupo bana onde amak e. Ai, bagurau-gurau lawak dek kanduang parintang duduak, denai maetong untuang sansai, baitu bana samalam ko Asroi. Iyolah. Eh, tapi iyo tangih urang di rantau deh, Mak, Mak. Oh, nampak bana Asro, buah nan masak lah dicubo-cubo, manyuluak taga pangalan indak sampai, baputiah mato ko jadinyo, Jonai. Balai. Oh, Singgalang tadanga runtuah, indaklah jadi mande ka balai. Lambuik, Om, kecek Endro. Kawan-kawan lah. Lambuik lah kopi tu di rumah. Arago putuih. Oh, nyo di Agam kini mah. Oh, di Agam. Sampai. Orago lah putuih jon kepeng tak sampai, turang baturang jalo buruak, panjalo rambang di muaro. Iyo, Mak. O pilagan anak punai tanah, gilo maram sangkak juo, parau agiah ka bacadiak, panyonsong riak jo galombang. Alah, marasai masan. Eh, kudo malompek batu bala, taruih manurun pandakian, di bala batuang barabalah, ambiak sarueh ka suligi. Oh, kalau dietong rang rantau, untuang ko nan buruak, sabanyak rambuik Asro nan tingga di kapalo. Amak manembak, Endro manembak lo tu ah. Ndak bajadi jo urang Sijunjuangnyo, jo urang Agam ndak jadi lo. Iyo, sajak sacakam dari tanah, maraung panjang mode iko, sajak pandai badan mambaliak, acok ditimang dek nan malang. Mak alai, Mak, lah marasai. Oh, indak ka diduoi dek jon kandak Allah, surat nan sudah jo janjian, barang tajadi, eto jalani. Kito ndak buliah malawan takdir, Jon. Iyo, Mak. Suai, Mak. Jikok disabuik maso lah dahulu, dari sikilang aia bangih, sipisak sipisau anyuik. Ondeh, lah marasai asro, Om. Ai masuak ka ombak nan badabua, sampai ka durian takuak rajo, Minangkabau urang namoan tuan ai. Yo. Yo lah, Mak San. Basejarah, Mak San. Iyolah. Awak kanai jo. Cukuik baluhak jo rantaunyo, kalau disabuik panduduaknyo, nan bujang lari ka rantau, kalau induak-induak pauni rumah. Itu, urang Minang tu yang marantau, Iyo, urang Minang, Mak. Walah bakandak asro jo tukang rabab, sungguah-sungguah pangalan bana tu nan sayuik. Di ma lo buah nan ka jatuah urang rantau, eh. Yo, di sana. Buahnyo arek di tampuaknyo, baunyo tingga di pangalan, diambiak pamujuak ati nan ibo, di ma lo ati tak ka ibo, sapatah kato jadi ranjau, dek muluik manih kucindan murah. Mati lah, lai. Luruihlah jalan dari Rimbo Panti, babelok jalan Rimbo Panjang. Kalau tatumbuak bisa masuak rimbo, kok datang bana John Bugi dari Deli. Baik, Mak. Marekan usahlah asro buang, dek mamak banyak kagunonyo. Alah, paham asro tu. Masih marosok-rosok ado dajan. Ya kan, den pikir-pikir ko malam lo. Oh, indak lo salah bungo kulimbayong jo nai, salah dek pandan maletoan, ndak salah lo tukang rabab amaknyo manganduang, salah dek badan. Oh, nonton tari yo, Pak Dewan Rinaldino. Yo, makasih Neni Radipa. Goyang kita lagi. Yo, di sana. Goyang, Alek, Mak. Tadi, kami tadi dari Bangurau dari jam 8. Kalau tidak masuk, kita ting-ting aja ya. Ya, awak sampai jam 11 sajo, dunsanak. Jadi dunsanak tetap standby di rumah. Makasih banyak lah mangirim donasi tadi ka ambo yo. Awak sampai jam 11. Masih panjang wakatu awak dunsanak. Mahibur nan di rantau, mohon di-share, di-like, biar dunsanak-dunsanak rantau bisa sato baliak di siko dih. Oh, ya, lai. Katak-katak, tung, tung. Pada jaba gandang baru dunsanak ambo, wah. Cing, dah. Boleh bagus, cing, cing aja lah. Ah, Mak. Oh, ya, alai, Mak. Lamo na urang manunggu, Mak. Oh. Safar Ridwan. Silakan untuk dunsanak sajo, dunsanak ambo nan nio ngirim donasi, silakan. Jadi, tukang gandang ko baraja, Bro John? Iyo. Ah, jadi biarlah cing-cing dia. Iyo, bangnyo Bank BRI tadi, Asro. Yo, BRI, cabang Padang. Cabang Padang, yo. Kampuang. Yap. Ah, ko lagu untuk urang rantau dari Asro namonyo Cogok Mancigin. Cogok Mancigin, Mak? Cogok Mancigin. Ah, agiah, Mak. Cogok Mancigin. Cakap nomor rekening tadi tu. Bang Rizal Munir, selamat malam. Lagu Mak Cogok lah Mancigin, karangan kami samalam ko. Usah baraliah ka nan lain, patagok sajo jo nan lamo. Main can urang lah pandai. Baraliah ka nan lain, patagok sajo jo nan lamo. Merit Batam, selamat malam. BRI nomor bara, Asro, dari Odi Ismail? BRI nomornya tadi. Yo, beko kirim. Beko kirim dah. Anak urang mak di Kota Padang, nan bagurau mak samalam ko. Kalau lai dapek salang tenggang, baralek juo sudah rayo. Iha, sudah rayo, rayo dulu. Ma bisa baralek, corona, Mak. Baralek juo buyuang Asro. Si Asro baralek. Pacar saya tak ado. Baralek lo. Sampai kau di Dia takuik komen, manga takuik komen, Merit. Oh, bara ka dikirim, bia disabuikan Odi Ismail. Yo, Bang Odi Ismail, bara ka dikirim, bia kami sabuikan di siko. Jadi, dunsanak buliah mangirim donasi. Tadi ado Ibu Kadis yang mangirim, ado Pak Kabid, ado Ima tadi, dunsanak ambo nan di Batam tadi lah mangirim pulo, silakan. Ado banknyo Bank BRI, rekening ka sinan. Nah. Odi Ismail. Odi. Penyanyi jazz mah. Salamat malam pado si Odi. Alah manonton malam nangko. Iyolah, Mak. Dari hati lah ka hati, samo manonton samo-samo. Yeha. Dari hati andak ka hati, samo bagurau samalam ko. Yo, bagurau, Mak. Oke. Kaba disabuik dek Dodi. Donasi untuak apo, Pak Sro, cah? Onde-onde iyo, Bugi Lamo. Bugi Lamo, Jas. Donasi untuak apo, Pak Sro, cah? Iya. Iko ambo jalian, Li. Balang, pasang kamben di si Bugi Lamo. Urang rantau tak dapek pulang, manangah sajo samalam ko. Iyo. Onde-onde iyo, Bugi Lamo. Jadi, Bang Iwan, makasih banyak. Salam ka kawan di situ. Iyo, Bang Iwan Altaraju dari Jakarta. Hei, onde-onde iyo, Bugi Lamo. Nan si Odi lah sato pulo. Ha. Jadi, dunsanak ambo sadonyo, sebetulnyo memang ado donasi. Donasi ko, iko lah bentuk caro seniman tradisi di Sumbar berkesenian. Karano memang sajak virus covid ko agak susah mata pancarian. Jadi, memang donasi ko pertamo tantu untuak tukang saluang, tukang gandang tadi. Nah, kalaupun basiso labiah banyak, beko bisa awak balian ka nan lain, nan untuak dibutuhkan. Nah, untuak dunsanak nan di rumah, kok ado bagai masker, hand sanitizer, buliah kami tarimo siko, beko kami bagikan. Itu sabananyo. Yop, Bang Riza Munir, makasih banyak. Mohon bantu dunsanak di-share sabanyaknyo yo, ka grup-grup nan lain. Onam barulai barulah pulo. Kok takana bao bakandak, katigo Icon lai basuo. Iyo, Mak. Kok takana bao bakandak, katiko Icon lai basuo. Onde-onde iyo, Bugi lah lamo, babaliak juo ka rumah lamo. Wah, si malai, hei, hei, ya. Bugi lamo, jando lamo, acok basuo. Mati deh, ndak pernah basuo doh, Mak. Iyo. Ndak basuo doh. Iyo, itu nan marusak. Jadi, dunsanak, untuak dunsanak sadonyo nan ingin mangirim donasi, silakan. Kalau batanyo dunsanak untuak donasi ko, namonyo sajo kami ngamen online, dunsanak. Sebab seniman tradisi di Minangkabau, di Sumatera Barat khususnyo agak mati mato pancarian. Model Mak San ko, biaso bagurau satiok malam Sabtu, hari Minggu. Kini ndak ado lai doh. Baralek ko lah ilang, dunsanak. Ndak buliah doh, kanai covid doh beko. Dajo, mungkin agak malurian saketek. Kini sabalik awak di Indonesia rato-rato tu kini pertunjukan online. Iyo. Apresiasi labiah laweh dan wak sadang dibatasi jarak kan. Iyo, batua. Basambia kok ado donasi, alhamdulillah. Alhamdulillah, kami tarimo sanang ati. Mohon bantu di-share dunsanak, buliah masuak ka grup-grup urang Minang parantau khususnyo, bia sanang ati pulo nan di rantau dunsanak. Iko lah duo malam kami lakukan, tadi malam alah, tapi kalau ado saran dari pemirsa awak, contohnyo Cukin tukang dendang jo perangkat jo bisa. Bisa. Nah, kini kan kito yang barado yang ado se kan. Iyo, nah, ado. Tapi kalau nyo ado minta, contohnyo, Cukin, oh, batigo urang mak aja kan, angkatlah mak ni. Bang Suhaimi Magi dari Malaysia ya, Bang? Atau dari Singapura, aku lupa ni. Bisa dicampur jo induak-induak panyanyi mak, kan bisa. Ayo. Buliah kan dak? Daudi disabuikan bara ka di apo, bisa kito sampaian, kito bajaleh-jaleh sajo. Iyo. Ndak baa doh. Bara sajo, dan dunsanak di rumah pun kalau mangirim donasi 10.000 pun kami tarimo, silakan di rekening nan ambo share tadi, itu di Bank BRI. Memang itu rekening ambo pribadi, makonyo ambo ni buka sadonyo bara jumlah, bia labiah lamak terbuka kito yo. Yudi Dharma, selamat malam Yudi Dharma. Rika Andre, Hendriani Efrianto, Rio, malam Rio, selamat Rio lah. Lahia Putra, eh, Sang Hawa, Putri, Sang Hawa. Luar biasa. Bilo lahia, ya? Yo, patang mah. Alhamdulillah. Salam wak dari Aceh. Oke, salam kembali dari Aceh. Dunsanak ambo nan di rantau, silakan di-share. Baliak. Jadi, donasi lah takumpua tadi, ado dari Bu Kadis 500, dari Pak Kabid ado 100, Pak Kabid BPBM, rancak dijaleh lah, itu banyak lah ko, ah. Ayo, Pak Aprimas mah. Ya. Ado dari Ema, Paman Budaya tadi 50.000, dari dunsanak ambo tadi di Batam ado 150. Bunda Queen. Mama Queen tadi ado 200 kalau ndak salah. Mokasih banyak sadonyo dunsanak nan lah mangirimkan donasi. Op, ndak lupo, One mangirim goreng bakwan ka kami di siko, yo. Ya. Jadi dunsanak, silakan dunsanak. Kito ka mahibur dunsanak sampai jam bara, Mak? 11. Jam 11. Ah, kini jam bara tu? Ari jam 10 lewat baru, Mak. Ah, 10 lewat. Raso ganteng, tak lah. Ya. Tutuik je masker, John, kanai covid, HP urang aja. HP nan kanai covid. Ya. Hebat, HP kan salah satu media. Yudi Dharma, seorang pengusaha hebat di Sumatera Barat, nan lah sukses kini. Oi, konyo aneh indak. Ah, silakan kirim donasi untuk Mak San. Ah, kirim donasi, nomor rekening tadi alah, itu banknyo Bank BRI ya, Asrof? Ya, BRI. Ya, kini penonton awak lah naiak tadi 303, tadi sempat taputuih dunsanak dari jam 8, lah sampai 700. Jadi untuk dunsanak, tolong bantu di-share ka grup-grup Minang. Lah, Mak, ya, oke, Mak. Oke, oke. Daudi itu lah babaleh komen, beko di inbox iyo juo, tapi disabuikan ndak ado awak bajajaleh. Sabuikan sajo di komen, Daudi. Nomor rekening aman tu. Kita lagu oyak saja dulu. Yap. Kita oyak laga Oyak, Mak. Iya, kita oyak. Ikolah lagu nan mamak tanah lah Jambi. Iko lagu nan mamak tanah lah Jambi. Lagu lasa, ai lah dahulunyo. Lagu barasa nan mamak, ai lah dahulunyo. Duduaklah panonton nan takurung, takurung di rumah. Bao mangopi, mangopi jo anak bini. Tu iyo nyo, walau bakuruang rumah mah. Alanglah kapalang rang banyak baibo ati. Alang kapalang tukang rabab ibonyo ati. Beko dek kirim, Dodi. Kok lamo dek sadang live. Dek mamak lah romani ko. Kok lamo nominal dak ba Dodi sabuik doh. Biar kito sampaikan, kito transparan. Usahlah bamanuang, panonton usahlah bamanuang. Iha. Bamanuang juo, onden dek kanduang di rumah. Walau bakuruang, onden dek walau bakuruang. Pataguah sajo dek mamak iman lah di dado. Iyo, iyo, tu pataguah se iman, Mak, lah bakuruang, Mak, lah bara minggu ko dunsanak sadonyo lah bakuruang. Untuak Bunda Bun, selamat malam, Bun, Refni Erlinda. Malam sanak sadonyo. Kini lah naiak baliak lah 358 penonton awak. Alhamdulillah, tolong bantu di-share yo dunsanak sadonyo. Awak ka bagurau sampai jam 11 tadi. Kini yo. Usahlah dunsanak di rumah, duduaklah bamanuang alai. Usah dunsanak di rumah, duduaklah bamanuang. Bunden, malam, Bunden. Kito bagurau. Oh, sambil lah batanggang, kito lah bagurau. Ondende sambil lah batanggang. Iyolah. Usahlah bamanuang juo. Usahlah bamanuang juo. Kok ado kopi, bawo kopi. Kok ado kue, tolong kulek. Jadi kulek selai. Ya. Olah mato lapeh jo lai mato mamandang. Oh, mato lapeh ndak kawan badan takuruang. Oh, baitu bana. Saminggu nangko, baitu bana. Dek covid nangko. Oh, sansailah badan dek covid, covid kan mambuek ulah. Si covid juo dek mamak mau baik cabua. Capek-capek, mudah-mudahan ilang virus covid ko, Mak. Hah? Ilang virus covid ko, Mak. Buliah baliak liak karajo Mak, Mak. Sanggar Cayo Bundo. Selamat malam sadonyo. Anak urang, anak urang dari Sungai Tarab. Anak urang, anak urang di Sungai Tarab, Jonai. iyo ka pasa, sakali taruihlah ka Padang. Iyo, Mak. Alah ka pasa, sakali taruih ka Padang. Bajalan-jalan kecek, bajalan-jalan. Mancaliak aia gilo, onde mak, aia gilo. Urang jauah tu mah. Iyo, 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 iyo. Dek mandanga bunyi lah, bunyi lah tukang rabab, Jon. Iyo, Mak. Dek mandanga bunyi, bunyi lah tukang rabab. Untuang karona, pai capek lah mailang. Untuang pik karona, si pik karona capek ilang. Si pik karona lo. Di mano kini nyo bamain si pik karona? Di mano inyo, ndeh mamak ko ka bamanuang? Di ma si pik tu kini, ah? Antah. Di Tambun. Jadi, dunsanak, malam ko kami bagurau baliak. Nan ka mangirim donasi, silakan, rekening ado di sinan, rekening BRI. Mak San Ngamen Online judulnyo ko mah, dunsanak. Sambil mahibur dunsanak nan bakuruang di rumah, supayo ndak kanai corona, corona, ya. Stay at home alias apo bahaso Minang, eh? Tinggal di rumah. Tinggal di rumah. Jan malala-lala. Jan malala-lala, yo. Baik nan di dalam manonton atau nan di lua. Baiklah di dalam panonton atau nan di lua. Samo mandanga, pola di malam kini. Samolah mandanga, ondende di malam kini. Iyo, Mak. Usahlah ka bamanuang, rang banyak, usahlah ka bamanuang. Oh, hei. Bae minum kopi, kulek-kulek kue. Kue ko tak ado. Kue ko tak ado, Mak. Baleh, Mak. Iko lah lagu dek urang takuruang di rumah, Jon. Iyo, Mak. Iko lah lagu dek urang takuruang di rumah. Kalau lah sakali, onde mintaklah nyanyi. Tolonglah sakali, sakali mintaklah nyanyi. Iyo, sia nan ka mintak lagu. Langsuang. Bamain di makini. Usahlah ka bamanuang, urang banyak, ilah ka bamanuang. Iyo, Mak. Ih. Jadi, dunsanak, sambil mahibur dunsanak sadonyo, malam ko Teresa hadir baliak siko Solok Selatan, malam, jadi, sia nan request lagu, silakan sajo. Kami tunggu. Yundi Dharma, kok ka donasi silakan. Agak ka 10.000 kami tampuang. Nomor rekening lah ado di sinan, di. Pak Noviardi dari Alahan Panjang, yop. Sabana Dingin. Pi asli lah, Piaman, Pak. Urang Piaman, ya? Salamat malam, dek mamak ka Uda Budi. Salamaik malam, dek mamak ka Uda Budi. Lai manonton, dek mamak samalam nangko. Budi mah, wah. Lai lah manonton, nyonyo samalam nangko. Uda-uda lai nonton. Di ma lah ka duduaknyo Asro, di ma lah ka bamanuang. Uya, uya minta ganta. Di ma lah ka bamanuang, di Batawi kecek urang. Masa ndak ado minta? Uya, uya minta gatah, Mak. Hah? Uya, uya minta gatah, Mak. Ah, uya, uya minta gatah sudah ko. Deh. Apo je? Uya, uya minta gatah. Wih. Ndak takuik jo corona doh. Indak, uya, uya kan nak kanai corona ya deh. Oh, minta jatah je nyo. Minta gatah, ndak jatah doh, Mak. Kok minta jatah doh, Pak. Yo, Pak, mari. Makasih banyak. Yo, untuak dunsanak, kito masih barendang sampai jam 11 malam sajo. Dan kami minta masukan dari dunsanak sakali bara rancak acara awak ko. Kalau pesan dari larangan kita cukuik kan anggota dan lain-lain. Ayo, ya. Ado yang cukuik anggota. Ayo, bertiga orang kan ndak masalah, ayo, kan? Makasih banyak untuak dunsanak nan lah mangirim donasi, silakan sajo. Dari Daudi 200.000. Dari Daudi, 200, Daudi Ismail, ya. Yang apa, yang menyanyian lagu apa, Bugih Lamo versi jazz. Di ma baliau kini tu? Di Jakarta. Di Jakarta. Makasih banyak Daudi Ismail, mudah-mudahan murah razaki yo. Jadi, dunsanak anu bonan di rumah, donasi ko sabananyo kami paruntukan untuak sia gitu kan. Pasti batanyo dunsanak ambo nak jan pitih ko salah pakai. Tantu ka maisi pariuak bareh tukang saluang ambo ko, Mak San ko. Kondisi sabananyo tidak hanyo Mak San, banyak urang di masyarakat kini ko, terutama seniman, yang kahilangan mata pencarian akibat covid. Pertamo, contoh Mak San, inyo maisi hiburan tiok hari Sabtu, malam Minggu, malam hari Minggu. Nah, itu kondisinyo, itu lah ilang kini, Mak. Ya. Sabab baralek ndak ado, Mak. Nah, istilahnyo kami ngamen kini malam ko mah. Ngamen online dunsanak. Sambia mahibur dunsanak ambo nan di rantau, nan di sekitar Sumatera Barat, nan suko jo acara-acara sarupo iko. Makasih banyak. Jadi, silakan sajo. Tadi lah ado, jadi bara dana nan takumpua Asraf, cetak Asraf, 500 dari Bu Kadis. Ya. 100 dari Pak Bo. Primas. Pak Primas SMA 50 ah. 6,5. 6,5. Bang Dodi tadi 200. 8,5. Amang Makin 200. Sajuta 50 lah. Dunsanak ambo tadi di 150 lah di Batam. 1.200.000. 1.200.000 baru takumpua. Alhamdulillahirabbil alamin. Bunden kok manyumbang, manyumbang. Lah. Siap, Dodi. Alah, ba Mohon maaf, kok ndak tasabuik tadi, kok ado ndak tasabuik tadi, dan nan lah masuak dan iko goreng dari One, makasih banyak One yo. Langsuang, Mak. Up. Bah. Ni Sandy di Solok. Ndak barabab kami ko. Pak Eswenti kami di kampuang. Pak Eswenti ko aktif di Apo Minang ko. Siap. Jadi, mohon maaf sajo tadi sempat lah sampai 700 nan manonton tadi, ya. Tapi taputuih tadi, dia ado kendala, namonyo online, kadang-kadang masalah di jaringan. Kini lah baliak, awak baliak lah sampai kini penonton awak 363. Untuk dunsanak ambo, nan ingin request lagu ka Masan, langsung Masan. Untuk Wiwi Kata, mungkin malam berikutnya kita kasih, karena penyanyi kita kan ndak datang hari kini doh. Kita ganti. Jo? Ndak Wiwi kini doh. Ai. Apo cak ya? Biawak mintak kata. Pokok selain Wiwi mintak kata. Biawak mintak kata. Bisa. Biawak mintak ayam. Jadi namonyo kita kasih lagu Bujang Ayam. Jadi kita kronologikan lagu Bujang Ayam. Kalau ayam sudah Batalua. Anu, waktu SMA, jadinyo di lapangan voli main-main ayam ko. Basobok anak gadih dek nyo, nyo iriang taruih ka makam apai tan. Tu bujang ayam tu mah. Oh, betul. Ya, setelah nikah, bujang ayam lai acok pulang ka rumah. Tapi kalau lah baranak ciek, nyo main domino di kadai tingga lai. Karano baa? Baa tu? Biasonyo kelemahan dari induak ayam ko kalau lah baranak, induak ayam ko banyak amo. Oh, betul. Bulu kambang. Bulu kambang dek lah baranak. Jadi istilahnyo maleh mandi sanjo, mangkonyo lakinyo pai ka kadai main domino. Jadi ko kisahnyo abak ayam jo induak ayam. Lahia lah anak ayam. Anak ayam. Anak ayam taniayo. Kalau Mak San kini apo? Oh, ayam-ayam. Apak ayam. Ayam-ayam. Daudi pamit katonyo, makasih banyak, Daudi. Jadi berikut ko lagu History. Anak ayam. Insya Allah kami akan cuba siaran langsung tadi, mudah-mudahan jadi program. Jadi jan ditiru lo kehidupan keluarga ayam. Kan ko pasan ko. Iya, iya. Ayam tu bakaluarga, awak bakaluarga. Tapi jangan ditiru kaluarga ayam. Samantaro awak kurang. Tu ah. Yang bantuak ayam. Karakternyo beko nyo tiru ka keluarga ayam. Iya, iya. Karano awak ko mancontoh kan. Iya. Capeklah, Mak. Beko ka mambulu, Mak, lah ko. Teng-teng ya. Jadi siap. Teng-teng ya. Dang, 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 dang. Ko tempo-tempo ya. Yang macam tadi tu. Ko. Dang, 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 Baraja lu tukang gandang ko dulu. Ya lah, ya. Tukang gandang dak tibo. Usuk, bilo-bilo kito cukuik anggota awak, ke? Siap. Caliak lah ari dulu nak. Caliak ari dulu, ko kami uji coba lah 2 minggu, lah 2 hari dan saminggu ko, mudah-mudahan minggu bisuak kito ulang baliak atau malam minggu, tagantuang request dunsanak, silakan inbox sajo ka WA ambo. Jadi, bapasan dari tukang rabab, selamat malam. Usah ditiru kehidupan ayam. Cubo lah. Oke. Namonyo lagu Bujang Ayam. Bujang Ayam. Mati den. Ayam jantan lai ayam batino, basuo lah di tanah lapang. Baru sajo inyo barumah tanggo, ndeh ijon abak ayam lai acok pulang. Oh, baru kawin, ya. Kok ka berang, berang, kok ka bangi, bangilah. Abak ayam lai acok pulang. Iyo, Mak. Dek baru-baru nikah, Mak. Iyo. Ganda Cipta, malam. Abih ari lah baganti pakan, udah pulang lah tiok sanjo. Ondeh lah pandai lo Asro bagandang. Patang karanjon. Iyo, Mak. Bini ayam lah babadan duo. Nak do lai, Kak. Batalua ayam, Mak, yo. Berang, berang lah. Kok ka bangi, bangilah. Bini ayam lah babadan duo. Ayam talua. Salam ka mamak, Bang. Yo Gilang Dwinanda, selamat malam. Mak Uncu di Sabak Selatan. Jarang abak pulang ka rumah. Main domino udah di simpang. Yup. Alah lahia anaknyo kaduo, ondeh amak. Amo banyak bulu kambang. Kok ka berang, berang lah. Ka bangih, bangih lah. Amo banyak bulunyo kambang. Ah, jadi maleh abak pulang. Yo, dek bulu induak ayam ko lah kambang, yo. Nyo takuik corona. Main domino di simpang ampek onde amak, mainnyo malaki parak siang. Iyo, Mak. Alah pandai anak marengek onde dah, di ma abak tak pulang-pulang. Eh, batanyo nah. Eh, sibuk main domino tu yo. Di ma abak mak tak pulang-pulang. Eh, bamain di simpang ampek onde Ijon, abak mamain samo gadang. Onde acok lai anak marengek, onde amaknyo turuik abaknyo ka simpang. Kok ka berang abak ayam, nan manyuruah amak ayam, turuik abak nak nan ka simpang. Carito curhat ko mah dunsanak. Curhat Mak Hasan. Curhat tukang rabab. Nah, urang lah di Kota Padang, Mak, ka balai di ari pakan. Eh, baeko kito bali miso ka simpang, onde caliak abak sadang bamain. Main domino. Nan basebo abak ayam, nan batopi abak ayam. Itu abak sadang bamain. Ah, jadi bantuak itulah kiro-kiro. Itu curhat mak nah. Indak kisah induak ayam. Kisah mak kan. Ah, jadi buliah dibuktian di lapang kalau ndak basobok, pelelor ayam, maso gadinyo, nyo bapacaran. Sudah kawinnyo, ah, baru-baru se nyo di rumahnyo. Yo, iko lah bantuak caro seniman tradisi Mak San di Sumatera Barat maisi kekosongan karajo. Kita bisa mambuek urang manangih, bisa mambuek urang galak-galak. Jadi, untuak dunsanak sadonyo, kalau ado tadi memang ado donasi nan ambo kiriman, mokasih banyak yang lah mangirim donasi tadi. Gilang kok ka sawer, silakan Gilang, tu ado nomor rekening Gilang, tadi lah takumpua pitih sado total bara, Asro? Gilang yang mano? 1.200.000. 1.200.000, terimo kasih banyak, dan ako kami pakaikan untuak pambali bareh Mak San tukang dendang samo Dajon tadi. Gilang mano? Kami jo Asro, biarlah kopi sagaleh rokok. Kopi Corona. Kopi Corona. Lah, ya, Satria, malam sadonyo. Jadi, memang itulah kondisinyo, sabana kondisinyo yang paling parah. Rato-rato sadonyo, Mak. Rato. Rato sadonyo. Tapi, caro kami tu iko ngamen online dunsanak. Dan apresiasi daring. Ah, daring. Buliah tetap jo berkesenian awak. Ah, nan dunsanak tetap di rumah, padehlah kami nan di siko ni. Iyo. Terutama kito ndak buliah barame-rame, kan baitu? Iyo. Mudah-mudahan corona ko manjauah. Ingek, Sumatera Barat lah 26 kasus yang positif covid. Maningga surang. Surang. Mudah-mudahan ndak ado lai korban, sembuh sadonyo. 25 ko mudah-mudahan cegaknyo capek. Iyo, cegak capek. Itu doa awak. Lah, dunsanak sadonyo, awak masih bisa sampai jam 11 wak yo, Mak, yo. Eh, kini jam barapa, Mak? Hari jam 10.30 baru, Mak. Oh, 10.30. 10.30 baru, wak masih sampai malam, Bang Satria. Yop, malam baliak Satria. Permintaan ada permintaan. Hendro, nan, si Hendro tadi liak nak. Kok manga ko tiap Facebook urang hadir semua. Kok ado permintaan lagu, Uya-uya minta gatah tadi awak cancel dulu. Jadi, karena padendangnyo lain tibo. Ya, padendang ndak tibo malam ko, lain kali kita agih. Iyo. Jadi malam, Mak. Lacuik lah jo rabab nan baibo ati, Mak. Untuak urang nan di rantau. Tambah ibo lah. Ndak masalah, urang kadang ndak buliah pulang kampuang, beko taragaknyo pulang se so mangicuanyo pulang. Palapeh rindu, Mak. Anyo ranang ka lauik ko. Ayo, Mak. Hah? Oh ya, lain nan baibo ati tadi tu. Dendang mak baibo ati tu ah. Den cameh kawan beko nyo baranang nyo pulang kan, kan ko. Manga itu, Mak. Awak nan di Padang ka pulang ka kampuang pulo rumik. Kan itu. Eh, samo manangih awak jadi kan? Ya, sadonyo manangih. Ah, kan baitu ah, ndak usah lah baibo. Lah, oyak lai, Mak, oyak lai, Mak. Antaro merak bakauni je lah. Ah, di Semarang. Antaro galak je manangih. Ah, jadi Semarang, Mak lah. Oyak lah, Mak. Antaro merak mangkauni. Jadi. Antaro galak je manangih. Jadi. Oh, den, den, den. Tasarah tukang rabab, asal jan tukang rabab curhat sadoan lagu. Ah, jadi Mak marokok saketek ko, ado, masih ado 1000 mati rokok Mak. Tunggu. Jadi dunsanak, mohon maaf kok iyo marokok, namonyo malam bagurau sadonyo. Ah, tantu iyo kadang nak marokok paralu nak, Mak. Ayo, sorry ya, kita rokok ndak disensor ya. Dan mohon maaf juo untuak dunsanak sadonyo nan ndak tabaco pasannyo satu persatu tadi yo. Awak yo kalah, Mak, dari Daan. Oh iya, jauh lah. Tolong dibagi, di-share baliak dunsanak, nonton bareng kan bisa juo naik beko, di-like sabanyak-banyaknyo. Tadi lah sempat 700, Mak, tapi taputuih tadi, namonyo jaringan mah. Ah, kini ko. Mudah-mudahan, kita bersyukur, 2 malam kita, anu, kita naik penonton kita kan. Tadi malam berapa? 45.000 sampai jam 8. Iya, 45.000 tayang maksudnya ya, ditonton urang ya. 45.000 tayang. Oke. Alhamdulillah. Semoga kesenian kebudayaan awak bangkik baliak. Tentunyo. Ya. Jadi dunsanak, awak masih lanjut sampai jam 11, silakan Mak. Dioyak baliak Mak, lagu e Mak. Ah, oke. Diagiah rabab ko baliak dunsanak. Onde, buruak manuang Mak San, Mak San. Eh, kau baa kau indak. Tumben Ana sajak corona, jadi anda ko kreatif kontennyo. Jadi pantun amak baa ko, eh? Mode ko kadang, baa, Mak? Badabu-dabu ombak puruih. Iyo. Tadanga labunyo ka Piaman, kan bitu? Heeh. Jadi? Ai, kecek nak urang ko, baa Mak San kuruih je kan? Iyo, dek. Banyak anak nan digadangan tu itu. Banyak anak digadangan. Iyo, iyo, iyo. Bini, ba? Eh, bini banyak loh. Enak tu jujur kan? Iyo, iyo, iyo. Lai jujur, ah. Jujur kan, ah? Jadi, dunsanak, jan kanai ati lo ka Mak San. Ah, bini banyak. Eh, formulir masih dibuka. Oh, formulir masih buka lai. Iyolah, iyolah. Len, Sayun Salangkah. Ah, Len salah satu seniman di Bukittinggi nan kanai iko jo. Ah, manari-nari itu nak do lai do kini, baa lai saba dulu yo Len, yo. Len perawat di rumah Ahmad Muhtar. Jago diri elok Len di sinan Len, jan sampai tapapar virus corona. Salut untuk dokter, para perawat seluruh Indonesia, garda terdepan memerangi COVID-19. Sambia barabab, bailah tari kontemporer. Nak masuak doh, beko lu. Kini barabab wak lu. Iko nan taragak jo kampuang, ah, kito ubek ati lu. Iyo. Ah, jadi lagu kito bagantai-gantai, namonyo Apo? Anu, Mo, eh? Padang Magek Basiang Padi. Padang Magek Basiang Padi. Basiang Padi. Basiang Padi. Ah, kita kan memperkenalkan judul-judul lagu lokal. Nagari Padang Magek, mana? Ah, ikolah lagu Padang Magek Basiang Padi. Samo-samo, Len. Mak San rupo urang Atar, yo? Oh, iyo dong. Bangga urang Atar, cek, komen, cek, ah. Ada tadi. Anak urang Atar lai, patang. Ah. Nagari fotokopi. Ah, kita tenteng leh. Pakai tenteng, Mak? Pakai tenteng lah. Ndak kan? Yo. Yo. Tempo iko ya. Ah, Padang Magek Basiang Padi. Siap. Aia angek jo Koto Baru, aia angek jo Koto Baru, lah nan katigo jo Koto Laweh, lah dalam daerah rang Padang Panjang. Ha, baru kini kawan den tahu lah, baru kini kawan den tahu lah nan baraso. Ayam den lapeh lah nan bakukuak di kandang urang. Tambah lah merah bakauni tu dah, ceh. Pacah nak talingo ni asro kuek nah. Apa tu lucu ada cara. Anak urang di Kota Padang, anak urang di Kota Padang, Sama masan dari Cuda Habis, Lubuk Buayo. Basamo-samo, oh, nan bagurau. Samo basamo-samo, ha. Nan bakukuak onde Jon, oh, di kandang urang, alah bakukuak ayam-ayam di kandang urang, kukuak baraso di talingo linyai den di inyo di malam kini. Hei. Hei, marasai Mak San. Lah padang mamage, balalah siang padi, lah padang mage, basiang padi, ari nan sadang. Lah pukua 2, ari nan sadang, lah pukua 2. Sungguah cuik ko den, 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 di bulan kini. Sungguah cuik ko den, den, di bulan kini. Sarakan untuang ka nan kuaso, di ma duduak onde Jon, usah lah ka bamanganuang. Ba, nak ka manuang, Mak. Jadi padang magek basiang padi. Iyo, iyo, iyo. Ah, ba, Mak. Lampia jam 11, Mak. Lampia jam 11. Kita manunggu pen-pen kita yang terlambek bangun, eh. Iyo. Yang terlambek jago. Jadi, dunsanak, makasih banyak, lah maapresiasi seniman tradisi di Sumatera Barat ko. Manga iko kami lakukan, iko semato-mato hanyo untuak bagurau jo dunsanak-dunsanak sadonyo. Untuak bagalak-galak, menghibur kawan. Bagalak-galak sajo. Mohon maaf kok ado kato nan salah, caro basikap kami nan salah, yo, dunsanak, yo. Dan terutamo makasih banyak nan lah maagiah donasi. Ibu Kadis tadi ado 500, Pak Primas tadi ado 100, sia lai tadi yo? Kak Emma ado 50. 50, ado Mama Queen tadi 200, dunsanak ambo yang tadi di apo 150, Daudi 200. Daudi 200 tadi, makasih banyak. Pak Irmawan An, selamat malam Pak Irmawan An. Acara ko sampai jam 11 sajo. Dan insya Allah malam Minggu kito ulang baliak. Iyo, Mak. Ya, kita kan secara sorenya dulu, nanti malam jangan lupakan begitu. Ayo, ayo. Kita kasih tahu kita apa, nonton dulu. Nonton dulu, mau enggaknya kita malam tu. Danga Mak San bahaso Indonesia Raya, kita tahu bahasanya bahasa Panjapah. Sakali ulah, sakali baluik. Baluiknyo gadang pado ulah. Nan tadi malam, wak review baliak, nan tadi malam itu penonton wak lah tayang itu ado 45.000. Oh, ndeh. Tayangan. Dia tayangan yo. Nan share banyak sekali, ratusan. Nan ma-like tadi ado 1.500 labiah. 1.000 labiah. Alhamdulillah, terima kasih banyak. Ya, kawan-kawan. Mudah-mudahan terhibur dunsanak ambo nan di rumah, nan bakuruah, stay at home. Ya. Jago diri elok-elok, jangan awak terinfeksi virus corona. Yop, selamat malam Pak Hermawan An. Pak Hermawan baru masuk, dia lambek lah cek dak? Agiah lah cek untuak Pak Hermawan An. Jadi ko lagu terakhir untuk malam kini untuk Pak Hermawan dan dunsanak kasado ya. Pak Hermawan, lagunyo a ya. Apo lagunyo, Mak? Oh, a lagunyo tu, Pak, eh. Tanya lalu. A lagu, Pak. A suko dah, Pak. Kalau indak nyo yak di masa nah. Pak Hermawan ko ndak dima-dima hadir, lah cuan tu se. Nah, itu salut beliau. Tapi agak talek ya gini. Ko untuk Uda An, Hermawan. Kayak enam, Mak? Kayak enam, ndak. Tunggu dulu. Ai, danga dek Uda sambia duduak, bia di taman didendangkan. Itu Uda Hermawan kan? Iya. Betul sekali. Ai, mungkin dah Uda lah takalok, ayo kami masuak, mungkin mati kakanyangan tuan. Ayo talambek jago. Iyo, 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 iyo. Asa kito dah lai pai ka rimbo, ka rimbo juo pukua 2, asa lai kito ka basuo, Di siko sajo samantaro. Batambuah ajo mah. Lagu apa, Mak, Cik Firdaus Abi? Apo lagunyo tu? Sembarang lah, Cik. Ah, jadi beko antah lai. Ko untuak Darmawan dulu. Pak Eri, ndak sampai malam doh, Pak Eri Soft Pratamin. Sampai sabaleh malam. Kami sabuik dah sado nan takana, kami bagurau malam kini, sajak ado masuak virus koloma. Corona. Corona, agak jarang ka taman minum kopi dai. Di Taman Budaya dah. Da Tommy. Bako ambo. Nonton se lah dah di rumah, emang untuak di rumah ko mah. Oh, Abi Rabab tadi ganti. Kirim se rekening. Kito bagurau juo malam kini. Oh, ini leader tadi. Walau ka baa badan, Uda Darmawan takuruang, sakali-sakali bao ka taman minum kopi. Ah, tu. Iyo, sakali-sakali, walaupun ka baa ka bakuruang, sakali-sakali ka taman minum kopi. Alhamdulillah sehat dah, Tommy. Oke. Apo lagu manakan tadi tu? Lagu Firdaus Abi. Ah, agiah lah, Cek, Cincin Kelopak Mawar itu, ah. Oh, Cincin Kelopak Mawar. Lagu untuk Kelopak Mawar. Cerbung, apo? Cerita bersambungnyo. Akan di awak rilis di siko. Apo namonyo? Apo? Den Takuik Kanai Ati. Ah, Den Takuik Kanai Ati. Ah, ko bayo banyak kiro, wah. Tu lah endorse Pak Firdaus Abi. Bisa malam, Mak. Abi. Ya. Ndak tahu, Mak, dah? Baki kiro. Anu sampai 50. Ah. Masan, Pak Darmawan bakandak bisuak, ah? Ah, jadi. Beko di anu kan. Ya, Jan. Baliak, di. Lanjut, Mak. Oh, bialah surang kami banyanyi, danga dek kantuang buah nyanyi. Abi ko. Bapasan mamak pado abi, carito kanai ati tak mungkin lai, Mak. Abi ndak mungkin ko amak, bah. Amak tu biaso. Mudah nak masan namo itu. Paralu dibawa sate. Mantap. Ah, basambuang bisuak carito. Basambuang bisuak. Dekat Pak An. Sabuah bana deletoan anak urang dari Kuranji ka balai juo ari lah pukua 2. Iyo, Mak. Lah patut program lah, Pak. Sabuah sajonyo abi amak katoan garaman tangga gigi labi. Awak bakandak goreng juo. Goreng urang umi Paranci lah. Iyo, iyo. Urang rantau kan. Ah, itu sama apa kan? Lah lamo kami ndak mandanga saluang jo Rabab ko. Oh, kami bagurau dari Taman Budaya, sabuiklah lagu samalam ko, gigi abi garaman tangga goreng ayam. Raso kasero abi. Talua makan goreng ayam, gigi tangga kan iko. Dek kanai ati. Alah duo ari kami siaran lansuang dek abi baru masuak malam kini. Malam patang ni masuak. Malam patang masuak. Kok ndak dah kalua deh. Oh, pado di rumah kamanakan duduak bamanong, bisuak Jam 8. Datanglah kamari jam 8 kecek kami. Bisa jam 8, tapi tolong yo, dunsanak, ndak usah rami-rami bana awak kamari. Awak harus jago. Ah. Ah, itu nyo pasan. Sate don teh, Pak An. Ai, cupak jo gantang abi bataraju, titisan pusako Minangkabau, wariah dek Datuak nan sabatang. Mungkin uku jo jangko Jon lah mungkin agak talampau. Bisuak malam kito ulang, Tuan ai. Sabana kami barencana, dunsanak, baso hari Sabtu ka live, tapi ado permintaan dari Pak Hermawan An. Dek diumbuak sate. Diumbuak sate kami samalam. Dek Abi bare ka balai juo. Indak kami sangko dek panonton kami ka bacarai. Dek wakatu alah abih pulo. Bisuak acara awak mulai jam 8 sampai jam 11, Mak. Buliah bakandak bisuak, Mak? Buliah. Kok dibaok tukang dendang nan padusi bisuak, Mak? Nilis bisuak baok di. Baok bisuak. Kalau semalam kita baok, kita jemput ya. Bisuak dibaok Nilis. Awak banyak. Pak Hermawan baok sate, alhamdulillah, Pak Hermawan. Kita ada penambahan artis bisuak. Bara bungkuih, Mak? Sebelah ada penambahan artis tu. Ada penambahan artis bisuak, tukang dendang nan padiah bisuak. Baok. Jadi, dunsanak, makasih nan lah mangagiah donasi tadi. Ado. Oh, bapasan kami samalam ko Astro samo Ejon. Ado Pak Kabak nan baminat datang bisuak malam jam 8 sasudah Isya kecek inyo. Iyolah, dunsanak. Mak Rajo Imbang, nan basaluang di Bogor, hadir bisuak, kami mulai liak. Bapasan ka urang talambek masuak, urang di Bogor talambek jago. Sakian untuak malam kini, maaf dimintak banyak-banyak rang baik. Ya, oke. Jadi, makasih banyak dunsanak nan lah manonton live tadi, ado sampai 700 nan tayang partamo, tapi dek putuih, bisuak kito sambuang baliak, ya. Bisuak kito sambuang baliak. Nanti bisuak malam kita online baliak, jam 8. Jan abih sampai abih lo, gara mantu maksa. Studio yang sama, ya. Jadi, bisuak awak basuo baliak di Facebook ko, di lokasi yang sama, yang sana, yang sama. Bisuak awak tambah tukang dendang, Nilis, bisuak. Maaf sajo, tidak bisa dikomen karano Mamak jauah dari TV, Mamak. Ya. Oke. Oke. Jadi, maaf, tidak bisa dikomen tadi. Sakali lai, ambo ucapkan, tunggu dulu, Mak, ada yang mencet, ah. Oke. Makak sae. Naiak emosi, mencet. Iyo, sibuk dah surang. Ah, tantu Mak punyo TV lo, Mak. Ini kan tutuik ko lua, kau dah tutuik ko. Lalu tu dah. Tambah penyanyi, bisuak tambah penyanyi. Jadi, terima kasih banyak untuk dunsanak nan lah manonton. Bisuak awak ulang baliak dari jam 8 sampai Alah itu kecek Bang Tanjuang tu. Lalok lalai cek Bang Tanjuang. Pak Tanjuang dek mancaliak langsuang tu, yo. Kami bisuak mulai jam 8. Makasih banyak Pak Hermawan An, mantan sate, bisuak tasarah lah, Mak, bara bungkuih nak. Kapan paralu jo garobak-garobak bawa kamari deh. Sate ko banyak macam, Jon? Ya. Ndak sate kacang doh, inyo doh. Jadi kacang iyo juo lah, Pak, suko kacang. Jadi, dunsanak sadonyo, bisuak kito sambuang baliak silaturahmi ko. Di review yang tadi. Tujuan awak sabananyo untuak bagurau, maisi wakatu. Manjalin hubungan silaturahmi antaro awak jo kawan-kawan di rantau, kan gitu. Maiduikan suasana baliak berkesenian nan gara-gara COVID-19 ko agak tanti. Banyak yang takanai masalah di iko, mato pancarian pun ilang. Dan makasih banyak lah mangirim donasi tadi, Ibu Kadis, Bu Gemala Ranti magiah tadi 500, Pak Aprimas tadi magiah 100, Emma magiah 50, Uni Lidar tadi 150, ado Mama Queen 200, ado dunsanak ambo nan di Batam tadi 150 pulo mantransfer, ado da Odi di Jakarta magiah tadi 150. 200, alhamdulillahirabbil alamin. Nah, kama dana ko ka diagiah? Dana ko tantu maisi paruik bareh Mak San. Alhamdulillah. Yo. Kalau kami tukang Cikarau nyo yang bakureh Mak San. Balian tolong balian kuota den, Mak. Iyo, Mak. Kami lah cakek dah kuota tu. Kuota, kopi, rokok lah. Jadi, dunsanak, mohon maaf kok ado salah kato caro manyampaian. Bisuak basuo baliak, insyaallah jam 8 tetap standby di siko dih. Jo urang-urang nan samo, tambah bisuak biduan surang nak, Mak. Ah, tu nyo. Makasih, Taman Budaya Lalangang, Padang lah tutuik, ambo pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.